What in water did blue, water lover, drawer of water, water carrier, returning to the range, admire? Son universalité, son égalité démocratique, Son et sa universalité, nature à son soi-même égalité fidèle qui la démocratique fait rechercher et sa son nature propre à niveau. soi-même fidèle qui Sa la fait vastité chercher son océanique propre niveau. sur la carte Sa de vastité Mercator. océanique sur la carte de Mercator. Die udgrunnelige i Sundamrennen i Stillehavet, som overstiger 8000 faner. Som overstiger 8000 Rastløsheten i faner. vågene, Rastløsheten i bølgene og overflate partiklene som etter hvert gjester alle punter langs kystlinjen. L'indipendenza delle sue unità, la varietà degli stati marini, la sua quiescenza idiosincratica nell'abbonaggio, la turgidità idrocinetica nelle basse e alte maree. Seine Gelassenheit nach Verheerungen, seine Sterilität in den zirkumpolaren Eisdecken von Arktis und Antarktis, seine klimatische und kommerzielle Bedeutung, sein klimatische und kommerzielle Bedeutung, sein Überwiegen im Verhältnis 3:1 gegenüber dem trockenen Land auf der Erdkugel. Seine unbestreitbare Hegemonie, wo er sich Quadratseemeilen weit über das gesamte Gebiet unter dem subäquatorialen Wendekreis des Steinbocks ausdehnte. Die multisäkuläre Stabilität seines ursprünglichen Beckens. Її безспорна гегемонія в милях квадратових, rozciągające się na całym obszarze poniżej podrównnikowego zwrotnika koziorożca. Wielotysiącletnia stałość jej pierwotnego basenu. Тонкително писменото. Тяниканоритето на диаледи και να διατηρεί εν διαλύσει όλες τις ευδιαλύτες ουσίες. Συμπεριλαμβανομένων εκατομμύριων τόνων εκ των πολυτιμότερων μετάλλων. Την αργή διάβρωση των χερσονήσων και των επικλειών ακροτήριων. Sen tulvalietteitä, sen painoa ja tilavuutta ja tiheyttä, sen häiriintymättömyyttä ranta- ja ylänköjärvissä, sen värien vaihtelua kuumissa, lauhkeissa ja kylmissä vyöhykkeissä. Transporto atšakomis žemyninėse, tekančiose per ežerus srovėse ir įtenkančiomis į vandenyną upėmis su intakais bei transokeaninėmis srovėmis, Golfo srove, šiaurėje ir pietuose nuo pusiaujo. Violența ei în cutremurele marine, în vârtejuri, fântâni arteziene, erupții, torente, zbucniri, dezlanțuiri, zguduiri, țâșniri din pământ, reversare de râuri, despărțire de ape, geizere, cataracte, învârtejiri, maelstromuri, inundații, potopy, ruperi de nori. Її велізарна, землеобдивна, горизонтальна кривизна, потаємність її криниць і схована вільготність, виявляємо водошукальними або гідрометричними приборами, яка має своїми прикладами Потаємність її границь і схована вільготність, виявляємо водошукательними або гігрометричними приборами, і яка має своїми прикладами колодіж поблизу від дірки у стіні Ляйштаунської брами. Потаємність її джерел і прихована вільгість, яку виявляють водошукацькі або гігрометричні прилади, яка має своїми прикладами колодязь біля дірки або Ляйштаунська брама, яка має своїми прикладами колодязь біля дірки в мурі, Ляйштаунська брама, насичення повітря, дистиляцію роси. İki kısım hidrojen bileşeni ile bir kısım oksijen bileşeni şeklindeki bileşimin yalınlığına, sağaltıcı erdemlerine, Lut Gölü'nün sularındaki yüzdürme gücüne, da'buhu bit-tesarrubi fil mayazib, fil ahadid, fil sududi gayril vafiyeh, fi şukuk alwahis sufun. Ее пригодность очищать, утолять жажду, гасить огонь, питать растительность.
ее совершенство в качестве парадигмы и первообраза. Նրա կերպարանափոխությունները որպես գոլորշի, մշուշ, ամպ, անձրև, մանրակարկուտ, ձյուն, կարկուտ։ Նրա զորությունը կարծր ջրածորաններում, նրա կերպերի բազմազանությունը լճերում, ծովածոցերում, գետագալարներում, նեղուցներում, ծովալճակներում, ատոլներում, արշիպելագներում, խութածոցերում, ջրանցքներում, գետաբերաններում և ծովաբազուկներում։ მისი სიმყარე ყინვარებში, აისბერგებში, მოდრეიფე ყინულებში. Uning suv tegirmonlar, turbinalar, generatorlar, elektrostansiyalar, uning yuvish, oqlash, oshlash, savash mashinalarini xolis beminnat aylantirishi. 它在受控的潮汐或逐级下降的水流中潜藏的能量，它的水及动植物无听觉、激光。Сувг болон хол тэнд үсэн онгоц явах боломжтой бол хөвөг жагаад засварын дугтах үр ашигтай байдал. Սուճասանգերո պանդիշի չուն հուակադագունին հալսու օպսենա չիգուսանգե սեն մուլգուա տետենան մուչոն գաքսոն յոնգվանսոն հեչո տոն մուլգին միտ շիմուլգինիլ ինչե կուշիպ պսենտերիլ չումնյոն հագուինին քիգոսե Pönchesonel. Jintaino kyuju pasento shimeru sunofuhensei. Shotakchi akoeki seishi. Soeta frawa wota. Tsuki no kakeru jiki no. Yodonda mizu tamari nado ni okeru. Sono shoki no yudokusei. La nocividad de sus efluvios en marismas lacustres. Pantanos pestilentes. Aguas de macetas echadas a perder, charcos estancados bajo la luna menguante. Les Mars sur la lune déclin.